tähelepanu, sõrge natuke kitsas, sest meid on täna hästi palju, me peame olema väga sõbralikud teisega. Nii, meie oleme rikkad, Karolina on vaene. Ja meie lähme ja tervitame teda, kui me tema juurde kumardame ja tunnime tagasi. Tema tuleb ja tervitab meid vastu. Filmijad ja pildistajad tahavad võibolla tuleb. Ja siin on väga halb algus. Pane põneva, siis jäl on parem. Ha, sa võin hoopis. Pane nüüd on palju parem. Jah. Lähme ja tervitame. Sõlte raamust aru saate, mis toimub. Aga põhimõtteliselt põnime edas tagasi ja tervitame ühtedest. Ja meie, need, kes oskavad, laulavad ette. Need, kes ei oska, need kuulevad, mis laudakse. Jätavad meelde ja laulavad kaasa. Nii. Meie lähme nüüd Karolina tervitama. Ma olen kõik rikas mees, ma olen lindu okse sees, ma olen kõik rikas mees, ma olen lindu okse sees. Ma olen sindu rikas mees, saenam olema linnukes. Tervitame vastu teda, sõime viisakas. Ma olen sindu rikas mees, saenam olema linnukes. Äin anna suksel, kes on ühte ainus linnukes. Ma olen linnu lõkkesed. Ma olen linnu lõkkesed.